Tikudziwa kale tina issue hapa Mbowe chisale Norman chisale anana uri guys mufuna anthu lika kugera rokha anthu kuti wadziwa 1 2 and anadandaula kuti chilungamo sichinayesedwe bwino and yo mukudziwa kayankhana hapa Mbowe anapangidwa chipongwe kwambiri a DBB phwanyidwa magalimoto kuvulazidwa pokayankha achimwendo banda video yake situnapanya kale sitingambwerezi kumaononga madata iwowa anena kuti ineyo anandimbira foni kuti anthu ake ndatiwo ndiokhaokhawo nda DPP omwewo amalimbirana zijani kaya ndiyebe ifeyo satikhuze aujeneso Minister of Homeland Security oyang'ana zachitetezo cha nziko zikhale ng'oma anayankhaso chimodzimodzi kuti ayi zinali zawo khaokha ndipo panalibe siyane panalibe ena AMCP olowerera umo ndimene anayankhira ndipo achimwendo banda anachalenja kuti hey ngati ndikunama anoma njisale muyankhe mutsutse zimene ndikunena apansi anyway kunakhala lero wina wa DBB mina somo tingoti mina wasodzika bwino fast ndikudziwizira ndani akuti achisalewo sangayankhe chifukwa si size ya achimwendo banda achemba kwambiri madziwa anzandale nde andakuti ninyo mupite ku polisiko banja sapita kulilongo polisiko mukafufuze ifeyo malipoti anaperekedwa kumene kuchako malipoti anaperekedwa kumene kuchako nakasuma anthu kumene kucha kuti mayina kuti komanso anakawuza kuti anthu amoneka motere guys tisunzo kuti apapanda kuti ayankha akuyena kupita kuti kwira 3 akuyena kupita ku polisi akafufuze kuti anthu ode anapangade ripoti kapena apita anthu amene anamenyedwa ku Mbowe anapita kukalembesa settlement ku polisi kumene anakalembesa ma settlement anachula maina a anthu amene ankamenya anthu amene ankaphwanya magalimoto anaona ndi maso ma settlement adali ku polisi ineyo chimwendo ngati muli ndi mphamvu zambiri bwanji osapita pa ilongo station mukatenda maina anthu iwe ndikumauza achisale achisale ando ngati mukwadziwa ino mutibwesere kwani achisale mukuona ngati sazi yanu achimwendo achisale ndi sazi yanu ino achimwendo ino ndi sazi yanu zichapa kwambiri DBB tinakupunzisani ndale ku UDF unaenda democracy wamenya anthu mukuelekeza pambana na Congress tsono kuuzani Congress yoti kuichosa ndaka yake jamaa ndipo kufunani ndipo Congress ndikupa sani chanjezo ngati mukupa nama bani kuna nama mukafuna kusunga kumenya ndipo tikuchapani ndofuna ndangwenda awadi Musa ndofuna ndangwenda Jefu awadi Musa ngatifundo zinakuterani ngatifundo zinata siyani kulimani Professor Peter Mutharika Professor Peter Mutharika awadi Musa si size yanu kuchapa and if a DBB is in number, they will not be ina awadi Musa muli ku DBB.